One, two, three, four. Close the door. Lu kok close the door? Sudah, lanjut. Oke, selamat malam, basudara samua gandong. Shalom. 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 Pada kesempatan kali ini, katong akan membahas terkait sodara-sodara dong pung request tentang uang dengan cinta. Cinta. Nah, kali ini katong ada berapa orang ini? Lima orang akang membahas cinta deng uang. Nah, sekarang katong akang mulai dari sapa ini? Sapa pertama? Jadi katong langsung masing-masing pilih saja ini, guys. Oh, iya, oke. Random, random sa, random sa. Karena dari dalam hati bubu dong, katong su ada pilihan masing-masing terkait cinta ka seng uang. Nah, sekarang dari aku, beta cinta. Cinta. Feras? Dari Bung Alo dolo. Oh, Alo. Beta uang. Uang. Beta cinta. Enos? Beta lebih ke arah uang sih. Uang. Uang. Enos lebih ke arah uang. Memang Amos? Kalau beta? Iya, Amos sendiri. Uang sih. Iya sih. Uang sih. Uang, cinta. Uang, uang. Tetap cinta. Sudah, kalau gitu, kenapa kong tiga pilih uang? Karena tadi beta su jelaskan ini, jadi beta harus kembali lagi di, harus balik terus. Seng, kali ini Amo harus jelaskan. Jadi begini. Harus, harus, harus. Nah, ini. Bagaimana, Enos? Kalau beta lebih konsisten ke uang. Uang. Sudah, Enos, bagaimana? Jadi begini, jadi katong pung hidup sehari-hari ini, katong biasa. Bukan, jang lia par orang laeng, par katong, maksudnya katong lima ini. Misalnya, katong kalo seng ada uang, mo biking apa-apa susah. Utang bisa. Seng, seng. Itu tergantung to, tergantung. Seng bisa biking apa-apa dong. Maksudnya seng bisa biking apa-apa, gimana? Maksudnya macam katong seng ada macam makanan. Contoh galong, seng minum aer kan pasti katong butuh uang. Iya, ada tetangga sih. Ya. Tapi, ada tetangga sih. Konsepnya bagaimana ini kan? Maksudnya cuman cinta uang. Oke, sabar, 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 sabar. Seng, sabar, kasi bisa, maksudnya seng bisa biking apa-apa, seng bisa biking apa-apa, bagaimana? Seng bisa biking apa-apa. Maksudnya katong mau, macam katong mau biking, macam mau buat sesuatu, macam katong ingin beli apa bagitu, kan pasti katong butuh uang. Butuh uang. Iya, betul, betul. Butuh uang supaya mendapatkan apa yang katong inginkan, begitu. Betul, betul, betul. Beta setuju deng itu juga sih. Ini dari pihak uang. Uang. Iya. Sekarang dari pihak cinta, bagaimana? Beta, beta. Sekarang begini, kalau misalnya dalam konteks tadi seng bisa biking apa-apa tu, kayak misalnya katong seng ada apa-apa. Katong bicara sumber uang sa. Iya. Sumber uang dari? Bekerja. Bekerja. Iya. Saat ose dapat terima kerja itu karena apa? Karena beta punya skill. Ah, itu. Tapi kalau misalnya sekarang katong bicara orang dalam ini. Berarti dia salah. Dia salah. Dia salah. Bisa, tapi sudah, sudah begini. Sekarang yang katong udah. Tapi kalau pake orang dalam itu konteksnya berbeda, kawan. Iya, berbeda, berbeda. Itu seng masuk di katong pung konteks sama. Iya, dia seng ada sa. Ini sa. Sekarang katong kan, katong lima ini kan masih dapat uang dari orang tua. Orang tua. Orang tua kasih katong uang karena apa? Cinta. Karena katong butuh. Karena katong butuh. Katong butuh, lalu dong kasih. Iya, dong kasih karena apa? Karena cinta. Iya, karena cinta, kawan. Heh, karena dong sayang katong. Tapi os pilih uang. Os pilih uang, sekarang os pilih cinta bagaimana ini? Iya, iya, betul. Memang ini sekarang pilih cinta. Tapi beta, sekarang beta, beta. Memang betul, maksudnya kalau misalnya cinta deng uang, maksudnya katong kalau membeda akang pasti, maksudnya mungkin kalo pendapat orang kan beda-beda to, jadi kalo maksudnya kalo menurut bet sendiri tuh, bet lebih ke prefer kayak cinta. Soalnya begini, cinta itu maksudnya uang itu katong bisa dicari, to. Cinta memang juga katong bisa cari. Cari. Nah, tapi kalo katong, apa, katong pung cinta lebih besar, maksudnya katong kaya apa istilahnya, katong pung cinta itu, katong mendapatkan akang itu kaya bagimana e? Kaya misalnya dalam suatu hubungan ni, kaya misalnya percuma beta deng dia menjalani suatu hubungan tanpa sebuah rasa cinta. Nah, makanya cinta itu perlu. Kenapa sampe bilang cinta itu perlu? Karena katong ini dibesarkan juga karena dengan cinta. Cinta. Kalo uang kan katong bisa cari. Betul. Kau mana? Tapi satu sisi juga, dengan uang katong bisa mendapatkan cinta. Semua itu. Iya. Belum tentu uang bisa membeli cinta. Belum. Sekarang kan belum tentu. Jadi, cinta ya, berarti cinta itu katong bisa cari, apa, katong bisa dapatkan itu melalui macam katong pung apa, katong pung, macam katong pung kelebihan. Iya. Macam katong ada barang. Iya. Kan katong lia dari, maksudnya katong lia di hidup, maksudnya hidup sekarang ini to. Nah, orang-orang itu kebanyakan itu dong pilih, dia itu pung mobil. Wih, dekat dia boleh. Itu matre dong. Itu kan sekarang, karena katong punya, katong punya, nah, berarti kan ada uang, itu karena apa? Itu karena apa? Dia cinta uang. Dia cinta uang. Ada kata apa ka muka? Cinta uang. Cinta uang. Ada kata apa muka? Cinta. Tapi dalam konteksnya cinta uang. Sekarang begini dolo. Oh, iya. Sekarang begini. Iya, bagus. Uang itu dia bisa menghancurkan segalanya. Segalanya. Tapi kalau cinta itu dia bisa mempertahankan segalanya. Nah, betul. Dia bisa memperbaiki. Dia bisa memperbaiki segalanya. Tapi kalau hidup sekarang sih lebih biar uang sih. Biar uang lah. Sekarang begini, dalam suatu hubungan ini to, dong hidup, dong pung uang banyak skali, tapi kalau seng ada cinta belum tentu dong bahagia. Tapi kalau beta hidup kurang-kurang, beta uang seng talalu banya, istilahnya beta uang ya cukup-cukup lah. Tapi kalau beta pung cinta, tapi kalau hidup pasti bahagia. Saling mencintai itu pasti bahagia. Hidup saling mencintai pasti bahagia. Pasti bahagia. Bagaimana? Kalau dari Amos bagaimana? Dari Amos bagaimana dolo? Kan beta ini kan host, beta ini kan, nanti beta angkat kesimpulan dari abang bilang kata abang pilih uang juga. Beta sampe sekarang masih pilih uang. Uang. Soalnya kenapa? Kenapa? Karena katong hidup di zaman yang sekarang beda. Beda, betul. Beda, nah, itu. Beda. Segala sesuatu kalau ada uang, pasti katong bisa melakukan semua, segala sesuatu, apa yang katong inginkan. Betul. Tapi belum tentu apa yang katong inginkan dengan uang itu membuat katong bahagia. Nah. Iyo, tapi maksudnya katong lia di konteks hidup sekarang sa to. Iya, iya, konteks hidup. Tapi beta, uang itu kayak, kawan. Beta mau tanya, beta mau tanya. Kalau misalnya beta kasi uang banya nih, di orang yang seng kenal, dong bahagia ka seng? Bahagia to, pasti bahagia. Bahagia, tapi berarti itu tandanya kalau katong ada uang, katong bisa membahagiakan orang lain. Os memberi karena apa? Os kasi itu karena apa? Os memberi karena apa? Os pung rasa apa? Os kasi karena apa? Seng, misalnya beta seng ada rasa cinta. Beta langsung kasi sa, barang beta uang banya to. Iya to. Beta kasi. Ah, itu, kasi. Tinggal kasi. Iya, tapi orangnya pasti tinggal kasi lalu. Orang pasti bilang, orangnya pasti bahagia. Ah, baik, tapi yang pertama yang dinilai pasti, oh iya, orang itu baik. Orang itu baik. Orang itu baik. Berarti kan di situ ada, uish. Iya, tapi itu karena ada uang ka muka, baru itu karena apa? Dasarnya ada uang. Dasarnya karena ada uang. Coba kalau beta seng ada uang, beta seng kasi uang. Seng bisa. Dong bilang beta baik, seng. Ah, itu seng semua hal di uang. Nah, sekarang kalau misalnya, maksudnya katong seng bicara semua hal deng uang. Sekarang misalnya begini. Tapi ini kan katong konteks cinta dan uang. Cinta dan uang. Iya, toh. Cinta dan uang. Tadi kan dong bilang kata dong dua pilih cinta. Kalau katong ini kan pilih uang. Beta sangat setuju. Jadi katong ini masing-masing mempertahankan argumen sendiri, argumen sendiri begitu. Beta sangat setuju sekali. Tapi begini, tadi dong bilang kata dong argumen, bukan argumen. Argumen, maksudnya argumen. Karena bukan mempertahankan, kawan. Betul, tapi katong katong membahas lah. Membahas. Lebih mendalami begitu. Katong pergunakan uang ini par apa, pergunakan cinta ini par apa. Dia pung fungsinya tuh ada masing-masing. Berarti, tapi dalam satu sisi, uang deng cinta ini katong bisa, apa e? Bisa, maksudnya katong bisa jalan sama-sama begitu. Jalan sama-sama. Iya, bisa, bisa. Dua-dua seng bisa, dua-dua bisa. Dua-dua seng bisa. Bisa. Katong harus prioritaskan yang mana? Uang atau cinta? Sekarang begini. Nah, sesuai apa ini tadi tuh kan bilang musti ada satu ka muka to, tapi beta sih lebih ke arah uang. Iya, memang uang. Kalau beta. Ya, sekarang begini, sekarang begini. Kalau misalkan saling menjalin hubungan terus deng kata cinta, tapi kalau misalkan katong lia dalam konteks kehidupan sehari-hari kan orang kayak misalkan su sama-sama, tapi kalau seng ada uang kan pertengkaran, perceraian. Beta sangat setuju deng itu. Masalah keluarga sampai sekarang ini. Makanya. Itu itu karena apa? Karena uang. Bukan. Bukan, bukan karena uang. Bukan karena uang. Karena yang artinya cinta seng bikin nyaman. Seng bisa, abang pung statement dari awal sa su salah. Abang bilang menjalani cinta, terus seng ada uang. Itu kan su salah. Maunya kan katong berpandangan bahwa cinta ini, kenapa? Karena katong memilih, katong lebih memprioritaskan cinta, karena cinta ini segalanya. Cinta ini bisa memperbaiki segalanya, belum tentu uang. Uang kan katong bisa cari sama-sama. Katong bukan bilang bahwa cinta lebih penting dari uang, tapi cinta lebih diprioritaskan daripada uang. Uang. Kalau diprioritas berarti lebih utama dari uang. Lebih utama dari uang. Lebih utama dari uang. Jadi tadi kan sekarang begini, uang itu to akan biking komong seng akan pernah puas untuk dapat sesuatu. Kaya begini, nanti kalo misalnya kong su berkeluarga, kong kejar uang, uang, uang trus, kong lupa waktu deng keluarga, bagaimana? Banyak keadaan sekarang itu broken home karna apa? Kan orang tua seng lebih peduli deng anak, lebih pikir par buang waktu par uang, uang, to, trus nanti trus ada alasan dari orang tua begini, Cari uang par sapa? Ujungnya par ana. Tapi ana jua butuh kasih sayang, bro. Ana jua butuh cinta. Katong keluarga jua butuh cinta. Seng hanya butuh uang. Lalu kalo anak lapar, kasi makan deng apa? Deng cinta? Bukan. Kan beda. Seng bisa. Kalo anak lapar, makan deng apa? Itu salah. Itu salah. Kamong jang bilang bahwa anak lapar kas makan deng cinta. Kan katong bilang bahwa prioritasnya cinta. Jadi otomatis tanpa menghilangkan uang, katong prioritaskan cinta dulu, baru uang. Katong seng bilang bahwa uang seng penting, tapi uang diprioritaskan kedua. Uang yang utama, uang lagi, cinta yang utama, baru uang. Nah, itu kenapa tadi beta bilang, katong pergunakan cinta ini dalam konteks apa dulu? Uang ini dalam konteks apa? Nah, sekarang begini, kong tiga pilih itu uang untuk apa? Uang yang pertama baru kong tiga, kan? Kalo beta secara pribadi beta pilih uang. Secara pribadi, ya. Uang yang pertama baru kamong. Uang. Sekarang tadi Bung Amos bilang kalo Bung Amos pung uang banya bisa kas par sapa-sapa sa. Uang ini kan seng bertahan lama, kalo misalnya habis bagaimana? Bisa cari to. Nah, itu pung jawaban. Bisa cari. Berarti katong bisa cari to. Sekarang misalnya kalo cinta nih, cinta di Bung Amos ini, cinta banya skali. Kalo trus cinta hilang bagaimana? Bisa cari lai to dengan uang. Ih, masa cinta bisa beli uang? Seng bisa. Ya, masa uang bisa beli cinta? Bisa, bisa. Konteks sekarang, kalau konteks sekarang, hidup sekarang itu pasti bisa. Tapi ujung-ujungnya rusak ka seng? Tapi maksudnya katong lia dolo. Maksudnya kan akang bisa, bisa. Bisa. Tapi kan seng bicara ke depan, maksudnya nanti akang rusak. Seng bisa, bicara. Tapi dong bilang begini sa, kawan. Misalnya begini sa, misalnya. Kong ada susah skali ni. Kong seng ada uang ni. Ya. Kong kan butuh uang to? Ya. Kong datang minta di beta. Beta kasi pinjam itu otomatis karena apa? Karena beta juga kasian deng kamong. Kasian. Itu yang pertama. Itu kasian, bukan cinta. Kasian, kasian itu kan kasih. Kasih, kawan. Itu kasian. Kasian itu beda. Itu beda. Cinta kasih. Beda, beda, beda. Kasih, kawan. Kasian beda dari kasihan. Iya, kasih. Ko su mengerti ka seng? Kalau misalnya orang empati. Karena cinta, bukan karena kasihan. Iya, kawan, misalnya orang empati, orang empati, ko su mengerti orang empati. Kalau seng kasihan pasti seng kasih. Kalau seng kasihan pasti seng kasih to. Kalau seng ada kasihan pasti seng kasih to, berarti iyo kasi, bos, kan kalau kasihan jadi kasi. Kalau seng kasihan bagaimana? Kalau seng kasihan berarti sama saja to. Orang yang sama saja, nah, itu. Orang yang kalau seng ada rasa, orang seng ada rasa cinta itu pasti seng kasi. Tapi kalau orang rasa cinta itu, dia pasti punya rasa empati. Iyo. Dan saat komong datang, pasti beta akan, kaya misalnya beta empati deng komong, ya sudah beta kasi. Iyo, tapi seng bisa bilang kasihan. Iya. Beda. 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 Ih, maksudnya itu kan rasa kaya misalnya empati begitu sebenarnya. Kaya misalnya orang, peduli, rasa peduli. Kaya misalnya pas di orang langsung, iyo, kaya peduli begitu. Iya toh? Langsung kaya peduli. Iyo, tapi bukan cinta. Bukan kasihan. Ih, cinta itu beda. Itu sebagian dari cinta. Kong pung orang tua selama ini melahirkan kamong itu, cinta. Maksudnya membesarkan kamong, apa yang diprioritaskan? Cinta atau uang? Cinta. Cinta. Nah, cinta berarti mana yang utama? Cinta dan uang. Hah? Dia kasi. Mana yang diprioritaskan? Iyo, iyo, memang prioritas cinta dan uang. Kalau memang dia cinta. Bayar rumah sakit pake apa? Seng bisa. Katong mau pilih hidup bagaimana? Katong mau hidup bagaimana? Iyo. Oh, jang bilang, jang langsung bilang bayar rumah sakit, jang bilang langsung beli susu, beli bubur, baju pake apa? Beta tau itu, tapi kalo misalnya antua seng ada pung cinta par antua se bagemana? Apa? Hancur ka seng? Lah, ada bilang ini ka seng? Ada bilang ini. Katong dibesarkan dengan dua, cinta dan uang, to. Berarti mana yang duluan? Ya. Seng bisa bilang mana yang duluan. Seng bisa bilang mana yang duluan. Seng bisa bilang tapi begini, tapi begini, dua hal ini juga bisa menghancurkan orang. Dua hal apa nih? Dua hal, cinta deng uang. Ah, itu. Os bisa karena uang lo su gila-gila buat jahat, pembunuhan, apa segala hal. Iya. Toh. Tapi saat os seng ada cinta, os juga bisa melakukan hal yang lain. Toh? Iya, toh. Iya. Berarti apa yang perlu? Uang, bagi beta uang. Cinta dong. Seng, bagi beta, tadi kan sendiri jawab, toh. Kalo deng uang kan katong bisa buat hal-hal yang lain, toh. Itu. Berarti cinta tuh, berarti uang ini lebih penting. Seng bisa, cinta tuh lebih penting apa? Uang itu kayak, sekarang. Uang itu kayak lebih menghancurkan, uang itu lebih menghancurkan. Tapi kalau dibuat dalam hal kebaikan kan itu seng menghancurkan. Dalam katong pung hidup itu pasti, dua ini pasti akan jalan sama-sama. Jadi, katong butuh cinta deng uang. Dari cinta ini katong butuh, macam katong dapat ini dari orang tua. Terus uang ini buat katong hidup. Nah. Oh, tanpa uang katong seng bisa hidup. Ah, itu. Seng bisa, seng bisa, kawan. Bisa, kawan. Bukan beta bilang seng bisa hidup, bukan beta bilang seng bisa hidup. Iya, tapi bisa. Maksudnya katong seng bisa macam katong, maksudnya katong pung ekonomi seng, begitu. Katong akang setengah, maksudnya setengah mati bagitu. Terus kalau tanpa cinta juga keluarga hancur. Iya lah, ada bilang ini kasi. Kan dua itu kan akan jalan kan, maksudnya baku topang. Iya, maksudnya lain topang lain begitu. Itu, kalau misalnya, kalau su menurut beta, kalau su membutuhkan uang itu katong su lia konteks hidupnya di mana dolo. Iya. Kalau memang os hidup konteksnya di kota, os memang paling butuh uang. Iya, betul. Betul. Iyo, to. Betul gak, seng? Iyo. To, misalnya hidup di tempat yang, ya, segala sesuatu tuh yang serba uang. Serba uang. To. Tapi kalau misalnya os hidup kaya misalnya di daerah yang os bisa hasilkan, os bisa menanam, os bisa berkebun, itu kan menurut beta seng terlalu butuh uang sih. Iya ka seng? Tapi kan pasti ada. Hah? Seng terlalu butuh, tapi pasti ada. Pasti ada uang itu. Iya, sejauh katong pung perdebatan ini. Tapi seng terlalu, kaya seng terlalu diprioritaskan. Iyo, tapi kan tapi tanpa uang jua katong. Kalo beta sih sejauh ini, beta justru ini. Jadi sebenarnya bukan, maksudnya bukan cinta atau uang yang lebih penting, tapi cinta dan uang ini bisa melengkapi katong pung hidup. Jadi akang jalan sama-sama. Akang jalan sama-sama. Jadi kaya bagimana katong seng bisa bilang bahwa cinta penting, uang penting. Tapi dua-duanya sama akang sama-sama jalan. Betul. Dua-dua memang, dua-dua, uang memang penting. Iyo. Uang memang penting. Tapi katong bicara yang prioritas ini. Beta uang, beta uang. Kalo prioritas, katong seng bisa, Abang. Kalo prioritas, angkat tangan. Seng bisa. Uang. Kan Abang bicara prioritas to. Iya. Prioritas itu apa dolo? Sekarang beta tanya Abang. Beta kasi memang cinta, memang cinta. Seng, sabar dolo, Abang. Tuhan Yesus mati bukan karena uang, par ngomong ini, par ngomong ini. Itu konteks beda, itu konteks beda. Cinta itu kan cinta. Kalo itu semua orang tahu. Iya, to. Itu cinta. Tulus, to. Sekarang beta tanya Abang, Abang bilang, "Abang bicara prioritas." Abang, beta tanya, prioritas itu apa? Memang cinta. Seng, prioritas, prioritas itu apa? Kata prioritas. Yang diutamakan itu apa? Yang diutamakan. Bahasa kan ini, bahasa cinta dengan beta kan prioritas cinta. Sekarang beta jelaskan par Abang. Prioritas cinta. Prioritas itu apa yang katong dahulukan, ya, apa yang katong lebih dahulukan. Lebih pentingkan. Lebih pentingkan. Berarti otomatis katong pentingkan cinta, tapi katong seng buang uang. Seng, ya. Nah, jadi cinta ini yang paling penting karena cinta ini dia bisa apa e, cinta ini dia merangkul, dia bisa bikin segala sesuatu menjadi harmonis. Iya. Terus uang ini prioritas kedua, karena apa? Karena Seng, kalo mo bilang kedua, seng juga. Sama-sama. Maksudnya kan sama-sama. Prioritas itu kan katong prioritas. Berarti katong prioritas, katong mengejarkan akang begitu. Berarti katong seng menghilangkan uang, katong tetap mengejarkan uang, tapi prioritasnya cinta di depan, baru uang. Nah, begitu. Kalo misalnya katong prioritas uang duluan, otomatis cinta su di blakang, berarti rusak dong. Orang pung, maksudnya, keluarga hancur kalo katong kejar uang, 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 uang. Nah. Cinta nomor dua. Kalo misalnya sa, kong tiga kejar uang nih. Kong tiga kejar uang nih. Kong tiga bisa bunuh karena uang, kawan. Kong tiga kejar uang, kong tiga bisa bunuh. Padahal misalnya nih, os tau saudara pa dia, ah, betul. Cinta juga sama. Cinta satu orang. Bukan, abang jang bilang konteks dua orang cinta satu orang, itu salah. Cinta itu bisa banyak, Bang. Bisa cinta keluarga. Iya. Tuh, jadi abang jang bilang cinta. Maksudnya ini pengalaman kehidupan sehari-hari. Kalo itu goblok. Kalo macam bilang, sama. Kalo bilang goblok itu lebih ke sini sendiri sih. Hah? Kalo bilang goblok. Yang cinta, yang dia kan bilang kalo satu cinta ini terus yang ini, antara tiga orang ini toh. Kan beta kan bilang pengalaman sih lebih ke yang sini toh. Goblok ka seng? Iya, berarti goblok. Goblok. Berarti goblok. Kenapa su bilang goblok? Maunya sapa yang goblok? Kan Aro kan tadi bilang cinta ini kan antara macam satu ini dia suka ini, terus yang ini dia pi suka yang itu, toh? Lah kan dia kan bilang goblok. Kalo salah, tadi dia bilang apa? Dua orang cinta satu orang, berarti goblok ka seng? Lah iyo ka seng? Sabar kawan, sabar kawan. Iyo ka seng? Salah apa? Terus bilang bet goblok. Sabar, sabar, sabar. Dua orang suka satu orang ini konteksnya kayak gimana? Maksudnya kayak pacaran, macam pacaran. Kan kehidupan sehari-hari. Kayak satu orang pacaran dua orang. Iya. Itu maksudnya malah lebih juga tuh. Yang gobloknya yang mana? Hah? Tong tanya ngomong. Yang goblok orang yang menjalani tuh. Iyo, seng bisa bilang katong bilang satu, katong bilang satu, seng bisa. Iya, tadi bilang kasi itu goblok. Tapi ujung-ujungnya ada tapinya. Kan contoh kayak tadi beta bilang dua ini satu. Ujung-ujungnya ceweknya pilih pasti orang yang ada uang lebih, itu ujung-ujungnya. Karena uang. Karena dia goblok, bukan karena uang. Itu dia matre. Dia cinta uang. Dia matre, dia cinta uang. Saat os uang abis, saat os uang abis, dia kas tinggal ose. Berarti sekarang beta tanya. Berarti sekarang beta tanya, uang bisa merusak orang ka seng? Bisa. Nah, bisa to? Cinta bisa merusak orang ka seng? Bisa, bisa. Belum tentu. Bisa, bisa. Bisa, bisa. Cinta, cinta memang bisa merusak. Bisa, bisa, bisa. Cinta bisa merusak. Bisa. Tapi gini, tapi gini. Saat misalnya, saat kong bilang kata, misalnya tiga orang pacaran, nah, dia pilih yang apa, yang uang lebih banyak. Tapi saat uang habis. Bagaimana? Tapi intinya dia pilih uang. Intinya dia pilih uang. Iya, tapi saat uang habis. Pasti cari orang uang yang lebih lai, pasti, itu pasti. Tapi kalo misalnya deng cinta, dia seng akan kas tinggal ose. Tapi tergantung, itu tergantung. Dia cinta. Orang kalau cinta to. Komong konteks su talalu jauh, sekarang katong bicara prioritas. Lebih cinta ka uang. Iya, tapi masalah ini, kalau prioritas katong pilih satu sa di sini, kasih dua pilihan. To cinta dolo, seng bisa bicara prioritas. Memang beta tau begini, uang itu memang bukan segalanya, tapi segalanya itu butuh uang. Cuma pilih satu saja katong bahas. Uang itu bukan. Kan ada dua opsi. Bet seng setuju. Katong seng bisa. Oh, kalau bicara begini, begini. Oke, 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 oke. Begini, begini, begini. Time, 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 time. Uang itu memang bukan segalanya, tapi segalanya memang butuh uang. Ah, iya. Tapi berarti seng ada kata cinta di situ. Hah? Yang barusan ko baru bilang itu. Iya, itu kan kayak opini. Ngerti nggak? Seng bisa. Uang bukan segalanya, uang bukan segalanya. Itu bukan opini sih, tapi itu fakta sih. Itu fakta. Karena, tapi beta bilang pertama, uang bukan segalanya. Uang bukan segalanya. Iya toh, tapi segalanya butuh uang. Butuh uang. Ah, itu. Tapi uang bukan segalanya. Iyo ka seng? Segalanya butuh uang, segalanya itu kan mencakup ka seng, mencakup. Iyo, tapi berapa? Ada tapinya. Hei, mengerti tidak? Ada tapinya berarti itu su nomor dua kan. Ada tapinya berarti itu su di nomor dua kan. Itu su di nomor dua kan kalau ada tapi. Beta tanya se, kalau misalnya, toh, orang yang os cinta ini dia lebih mengejarkan uang daripada cinta, os merasa kanapa? Os rasa kaya bagaimana? Ya. Jadi dia taru os kamong dua pung cinta ini nomor dua, dia lebih kejar uang. Misalnya nih, os pacaran deng os pung cewe. Os cewe sibuk, sibuk cari uang, cari uang, cari uang, cari uang. Lalu dia seng pernah peduli deng os. Kalau beta sih lebih kaya lepas sih, kalau. Ah, itu kasiang. Ayo, kasiang. Lepas tuh. Tapi kalau misalnya dia cari, maksudnya dia su membangun kamong dua pung hubungan cinta dengan bagus, baru dia kejar uang. Bahagia ka seng? Memang bahagia. Bahagia dong. Memang bahagia. Orang hidup itu berbahagia. Memang bahagia, tapi konteks sekarang itu seng bagitu. Itu beda-beda. Konteks beda. Beda. Percuma jalin cinta, tapi akhir-akhirnya terpisah segala macam itu gara-gara uang. Katong su hidup di era milenial. Iya, memang beta butuh uang. Beta tahu segala sesuatu itu butuh uang. Segala sesuatu butuh uang. Tapi milenial bukan berarti segala sesuatu butuh uang. Beli baju, beli celana itu pake apa? Beli baras, beli gula, beli garam, beli masako, Royco, semua pake apa? Tapi katong seng bilang kata cinta, katong seng bilang kata uang ini kasi hilang. Iya, uang ini seng penting. Ini katong bicara prioritas. Cinta lebih penting daripada uang. Katong bicara prioritas, katong bicara prioritas. Tapi kesimpulannya uang adalah bukan segalanya. Tapi Tuhan seng pernah mencintai umat itu dengan uang, tapi dengan cinta. Seng bisa, seng bisa kan bilang bagitu. Bisa. Itu dolo, itu zaman dolo beda deng katong sekarang. Berarti sekarang kong hidup kong cuma kejar uang? Seng juga. Tapi memang uang itu lebih penting dari cinta. Kalau beta untuk yang sekarang ini sih, itu sih. Apa? Uang. Uang, memang uang. Berarti os seng pikir, berarti os pung cinta seng maunya deng os pung orang tua. Karena kong tau cuma pikir begini sa, bahagia itu hanya bisa dapat deng uang. Seng, seng. Kong pasti pikir begitu. Seng, beta seng. Karena apa? Karena tadi kan abang sendiri bilang, kalau dapat uang, kan tadi kong sendiri bilang, kong tiga bilang, uang itu bisa dapat segalanya. Berarti dalam konteks bahagia pun kong bisa beli deng uang. Bisa. Toh? Tapi menurut beta belum tentu semua. Apa? Orang pung uang, beta kasi tau, orang pung uang banya belum tentu bahagia. Belum tentu bahagia. Tapi kalo orang yang pung uang sedikit tapi cinta banya, belum tentu bahagia. Iya, bahagia. Belum tentu juga. Bahagia, Pak. Apa yang belum bahagia? Hah? Belum tentu. Itu bagi sebagian orang yang memang bisa jalani. Tapi orang yang sama halnya dengan kata bilang dia kita dia bisa bahagia, belum tentu. Dia pasti bahagia, kawan. Kalau dia pung cinta. Oke, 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 oke. Kalau dia pung cinta kuat. Bung, stop. Bung, stop, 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 stop. Dia like, kawan. Stop, stop. Oke, oke. Cut, cut. Dari segala sesuatu yang telah katong bicara ini, bahas ini. Ini seberapa menit? Sudah, seng masalah. Yang penting sekarang ini, malam ini juga beta mau tarik kesimpulan dari satu-satu orang yang bagaimana. Ya, kesimpulan dari katong tetap katong prioritaskan cinta lah. Oke. Satu-satu orang. Bu, kalo beta, beta lebih prioritaskan cinta. Karena apa? Begini. Karena cinta itu. Karena sudah. Ini kesimpulan ini. Singkat, padat, dan jelas. Singkat, padat, dan jelas. Ini time, time. Ini ada iklan yang akan. Iya, betul. Karena menurut beta, dengan cinta katong bisa mendapatkan uang. Uang, oke. Toh, dengan cinta katong bisa mendapatkan uang. Tapi dengan uang mendapatkan cinta, belum tentu katong bahagia. Belum tentu katong bahagia. Tapi kalau cinta mendapatkan uang, otomatis katong bahagia. Otomatis katong bahagia. Oke, itu dari Bung Feras. Oke, Bung Alo. Kalau beta uang, yang pertama kayak tadi katong su pembahasan karena uang itu sudah, lanjut kesimpulan saja. Segalanya toh. Singkat, padat, jelas saja, Alo. Kalau cinta ya, Bagi beta. Singkat, padat, jelas, jang menjelaskan beta pung cinta. Jang bilang cinta lah, langsung uang saja. Kenapa pilih uang sebenarnya? Beta sih uang, beta uang, karena uang adalah segalanya. Bisa, cinta juga bisa dibeli dan kebahagiaan semua bisa dibeli. Oke, itu Bung Al. Oke, Bung Enos. Tapi kalau beta, maksudnya ini ambil kesimpulan dari kesimpulan membahas. Ya. Tapi beta sih lebih, bukan beta pilih cinta, beta pilih uang. Tapi beta lebih pilih dua-dua akan jalan sama-sama. Itu, itu. Jadi, lah kan tadi katong seng bilang bahwa cinta ka uang prioritasnya. Kan dari tadi katong bahas, yang katong ada bahas argumen ini kan, iya, satu bilang cinta, satu bilang uang. Jadi maksudnya beta kan kasih kesimpulan dari beta sandiri. Nah, beta itu dua-dua. Seng bisa harus pilih satu. Seng, maksudnya seng bisa harus pilih satu. Bisa. Ini kan kesimpulan dari semua. Saat, misalnya, saat harus diperdebatkan dengan, dihadapkan dengan dua pilihan. Dengan dua pilihan. Tetap, pilihan berat nih. Kalau beta pilih yang pertama, tetap beta mempertahankan apa? Ya sudah, sudah. Saya pilih dua. Kesimpulan, beta pilih uang, itu kesimpulan itu. Iya, betul. Lah, kesimpulan kenapa harus pilih uang? Kenapa harus pilih uang? Kesimpulannya kenapa harus pilih uang? Iya, begini, begini, kawan. Kesimpulannya, kesimpulannya harus pilih uang. Nah, kenapa harus pilih uang? Uang, karena uang itu katong bisa mendapatkan segalanya. Oke, fix. Oke, fix. Tutup. Itu yang beta butuh kesimpulan. Itu yang beta butuh. Sama sih. Itu. Oke. Oke, fix. Fix, selesai sudah. Clear, ya? Clear, ya? Clear, clear, oke. Sebenarnya katong harus cari sampe dapat pengakuan yang pas. Ya, nanti di Nah, itu apa, next, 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 next video. Episode berikutnya. Seng bisa. Tahan dulu, tahan. Kita harus selesaikan. Tahan. Durasi, segala sesuatu harus kerja totalitas. Seng, tapi ini masalahnya durasi. Bodo amat yang ngomong. Ada iklan yang mau lewat ini. Iklan yang mau lewat, jadi istirahat dulu. Sponsor. Iya, sponsor, sponsor. Oke. Nanti teman-teman dong pung request bisa tulis di bawah juga. Tapi nanti katong lanjut video ini akang pung lanjutan. Lanjutan ada. Seng ada lanjut-lanjut e. Oh, kalau seng ada lanjut ya seng papa, seng masalah. Katong cari topik baru, teman-teman bisa pilih. Oke. Jang lupa apa? Like, comment, subscribe. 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 Oke, jangan lupa subscriber. Like, comment, comment, share, and subscribe. Oke. Selamat menyaksikan malam. Ah, sudah. Sudah, kawan, sudah. Mas.